Neng kitab Bughyatul Mustarsyidin, tapè dhâbuna sahabat Ibnu Abbas, ollè orèng ka'dinto akurban ajâm. Bânnè sapè, mon tiyang kan biyasa sapè embi'. Biyasa sapè embi' otabâ onta. Nèka Ibnu Abbas neng kitab nèka bâdâ. Mon la parcajâ congo' sampèyan. Dhâbuna Ibnu Abbas, ollè orèng ka'dinto akurban ajâm. Dhâddhi saè mon orèng-orèng sè lo' mampu ka'dinto akurban ajâm. Malè ollè ghânjhârân kurban ka'dinto. Kan la jâ ghânjhârân kurban ka'dinto. Kèng coma bâli polè, jhâ' fatwa'aghin lu. Lako napa? Lako orèng pas bânnya' kurban ajâm kabbhi, pas adâ' kurban sapè lagi. Di, kaulâ cè' bânnya' ollèna neng kitab Bughyatul Mustarsyidin ka'dinto. Coma bâdâ kaulâ sè lo' srek. Bânnè lo' srek. Artèna sè ngalakona berrâ' ka'dinto neng kitab Bughyatul Mustarsyidin ka'dinto. Masalah hokom. Hokom napa? Ennos. Aku mon lebbu iyâ ka'dinto, ya Allah. Leng-jhâlengngan nas, leng-jhâlengngan nos. Najis. Sampè' adhâbu bahwa orèng sè ngoca' leng-jhâlengngan nos jiyâ soccè, orèng jiyâ tamaso' orèng ghendheng. Anèka kaulâ lo' noro' kaulâ nèka. Anapa? Karna kaulâ dhibi' cè' senneng leng-jhâlengngan nos. Mungkin coma ngakan nos kaulâ, lo' nikmat sakalè. Kaulâ cè' sakèng pas moro soro ngakan nos bi' leng-jhâlengngan, kaulâ mèlè leng-jhâlengngan. Toro' lo' ngakan nos, pokokna penting leng-jhâlengngan. Nah, ka'dinto. Neng kitab Mustarsyidin ka'dinto asli bahwa leng-jhâlengngan nos ka'dinto kotoran. Nèka kaulâ èngghi pernah marèksanè dâ' abah. Mon abah palèng kasokanna nos. Tapè bâkto èparèksanè èngghi abah, abah bingong. Lo' tao engko', kèng engko' cora' toman nemmo ollè leng-jhâlengngan jiyâ. Laèn bânnè kotoranna. Nèka kaulâ akhèrra pas moro teppa' entara Kè Tèfor dâ' Songennep. Pas Kè Tèfor ka'dinto marèngè kitab nyamana Habailus Syawarid. Habailus Syawarid. Ka'dinto fatwa-fatwana ulama Haramain. Ka'dinto kaulâ pas moro bukka' bukto ka'dinto. Apa leng-jhâlengngan nos ka'dinto. Fatwana ulama Haramain bahwa leng-jhâlengngan nos ka'dinto bânnè kotoran. Otomatis mon bânnè kotoran kan lo' najis. Otomatis mon lo' najis berarti kan ollè èkakan. Ah, ya cocok engko'. Pas èterrossaghi nè bâjâng, illat ka'dinto maso' akal, jhâ' maso' akal kaulâ. Anapa? Ternyata fatwana ulama Haramain ka'dinto bahwa leng-jhâlengngan nos ka'dinto bânnè kotoranna, otomatis mon bânnè kotoranna, maka ollè èkakan. Kotoran ka'dinto laèn. Tapè leng-jhâlengngan nos ka'dinto dhâbuna alasanna fatwana ulama Haramain ka'dinto, leng-jhâlengngan ka'dinto èkoca' sanjhâtana nos. Bânnè kotoranna. Buktèna napa? Buktèna ennos ka'dinto mon la ompamana bâdâ jhuko' rajâ ngakan ennos, langsung èpakalowar, cret, celleng. Sehingga salamet, lo' èkakan kalabân sè èkakan jhuko' sè rajâ ka'dinto. Mon kotoran kan lo' mungkin. Pas langsung kalowar kotoran, cret, kan lo' mungkin ka'dinto. Pas dhâddhi ghâbây sanjhâta. Lo' mungkin, berarti kotoranna laèn, sanjhâtana laèn. Alhamdulillah, capo' andi' dalil sè kowat. Masalah rèken neng-sennengnga kaulâ ka'dinto. Masalah-masalah neng-senneng kaulâ. Enga' mungkin kaulâ pernah èparèngè kitab sareng almarhum Abah, ka'dinto, ya' kitab, ya' bânnè karangan Syaikhona, kèng bâdâ takrir Syaikhona. Takrir Syaikhona Kholil. Kitab pengantar. Dhâddhi ulama ka'dinto sè nganggit ghi' bâkto zamanna Syaikhona Kholil. Bân ulama sè nganggit ka'dinto orèng tokang nyarè jhuko'. Dhâddhi onèng kalabân macem-macemma jhuko'. Anèng ka'dinto kaulâ cocok kaulâ dâ' pamangghina Syaikhona sè adhâbu bahwa hokomma kapètèng ka'dinto ollè. Dhâddhi saroton ka'dinto bânnè ma'na kapètèng. Ma'nana biddheng. Widang ca'na rèng Jhâbâ. Bâdâ neng ka'dinto èjellassaghi. Ana ka'dinto bâdâ takrir Syaikhona Kholil. Kitab pengantar artèna nyocoghi kalabân ulama sè nganggit kitab ka'dinto. Bâdâ takrir Syaikhona Kholil. Kaulâ è bâkto ka'dinto èparèngè karna kaulâ kara atanya masalah kapètèng ka'dinto. Karna bânnya' ama'naè saroton ka'dinto manabi neng kamus ma'nana kapètèng. Nah, ternyata enten. Bhidhâ neng ka'dissa' èjellassaghi, mon saroton nèka tatengngèrra sè haram. Ah, mon kapètèng, lo' padâ kalabân tatengngèrra saroton sè haram ka'dinto. Laèn. Laèn ka'dinto. Nah, sehingga kaulâ pas ngèdhing carèta jhân mantep polè kaulâ. Carètana bâkto bâdâ kèyaè dâri Jhâbâ katello, carètana sampè' carèta almarhum ka'dinto lambâ' bâdâ kèyaè dâri Jhâbâ marèksana dâ' dhemmangan, marèksana masalah hokom, masalah kapètèng. Karna neng Jhâbâ ka'dinto rata-rata lakar mon saroton ka'dinto èma'naè kapètèng. Akhèrra ulama tello' ka'dinto entar ka dhemmangan, alèngghi dâ' Syaikhona nyabis, akhèrra sareng Syaikhona, orèng ka'dinto ghi' lo' tor-mator, akhèrra sareng Syaikhona ya, èngkèng dhâ'ârân. Abit dhâ'âr tamoy dhimè, tamoy nèka kèyaè, kèyaè dâri Jhâbâ nèka. Dhâ'âr kadâ', dhâ'âr kadâ'. Ngèrèng, ngèrèng, dhâ'âr kadâ'. Ah, dhâ'âr kadâ' èangkèng kapètèng. Akhèrra jhâng kèyaè katello, la, taslim la. Lo' osa atanya masalah hokom kapètèng. Lo' mungkin enga' Syaikhona bâri' dhâ'ârân kapètèng, ya. Mon lakar haram, burung taslim, lo' sampè' atanya ka'dinto. Wah. Dan nèka kaulâ bânnè ngala' sè ghâmpang, enten. Kèng ngala' sè lo' bisa nyegghâ. Jadi, kapètèng kaulâ saroton lo' ma'nana kapètèng. Noro' anana Syaikhona, sè masalah terros ka'dinto, noro' èngghi fatwana ulama, ulama. Jadi, walaupun kaulâ sering ampo neggung ka'dinto, kitab Bughyatul Mustarsyidin, tapè urusan nos kaulâ noro' sè laèn. Bhâi, nèka maksudnya. Mompong bâdâ ikhtilafu ummati rahmah. Jadi,